Baengh orn hnoi aengx a'hneiv zorqv yieqv mbuo cien hnamv nyei dauh dauh mienh muoz doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nduov wuov, ih hnoi daaih buangh mbuo mienh muoz se maiv maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei yietc dauh dorc, ninh nyei mbuox heuc Guaiv baac yie maiv nangc jangx meih nyei mbuox heuc Guaiv haaix nyungc mv bei mv nangc jangx oc. A'hneiv haih duqv biux mengh bun naaiv norm video cuotv bun meih duqv buatc taux meih nyei zingh nyeic. Yie duqv tengx meih fungx mingh taux bun jienv ninh mbuo mienh muoz, bun yie nyei se douh yie nyei fun wuov, yie heuc yie bun cuotv se bun mingh yie maiv zeiz gorngv nduov wuov weic tov meih mbuo nyei haaix nyungc. Da'yietv nyungc yie oix tov meih mbuo yietc zungv yiem lungh ndiev mbuo Iu-Mienh ganh fingx Janx, yie hnamv daaih yie oix bun cuotv daaih gorngv waac bun ninh mbuo, an jienv bun ninh mbuo, ninh mbuo tengx daux gaux yaac duqv nyei. Mv baac lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, yie gorngv mbuo Iu-Mienh waac cuotv daaih bun nduov wuov taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih naaiv deix, mbuo bangc kaux Yesu nyei qaqv, bangc kaux Yesu nyei hatc maaz tengx mbuo wuov deix mienh muoz. Yie bun cuotv daaih weic bun meih mbuo, heuc meih mbuo lengc jeiv nyei heuc meih mbuo nyei singx qiex, dongh meih mbuo jouh kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie dauh fun nyei baengc. Yie dauh fun ih zanc ninh benx wuov zaux mbai mi'aqv. Benx duqv naaiv 10 lengh hnyangx aqv oc. Ih zanc ninh mbai mingh, mingh mv duqv haaix, lungh muonz yaac bueix mv duqv. Mun korv-lienh camv haic. Yie fungx naaiv norm video lengc jeiv nyei yaac oix cuotv daaih laengz zingh taux yietc dauh dorc Guaiv. Meih bun zingh nyeic daaih yie mbuo duqv jueiz mingh taux bun ninh mbuo duqv mingh maaiz ndie daaih zorc jienv yaac maiv longx. Ih zanc yie aengx duqv cuotv naaiv norm video yaac zorqv ninh mbuo nyei, hitv dangh yie yaac zorqv ninh mbuo nyei video hietv jienv nqa'haav maengx wuov ninh mbuo laengz zingh nyei waac. Yaac tov meih mbuo mienh muoz maiv dungx la'kuqv tengx yie mv dauh fun daux gaux weic ninh nyei zaux. Za'gengh korv-lienh ninh yaac mv haih zoux yie ganh duqv haiz fienx hnangv. Yie yiem yietc bung, ninh yiem yietc bung, go nyei yaac mv duqv taux wuov buangh ninh. Lengc jeiv nyei yie wuov daux gaux weic ninh. Sienx gorngv meih mbuo yietc zungv yie bungx wuov norm fangx cuotv wuov, wuov zanc se maiv duqv video. Yie mv ziux duqv ninh mbuo juix fangx daaih bun yie, yie bungx cuotv daaih weic bun meih mbuo daux gaux, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh mienh muoz daux gaux weic jienv nyei. Tov meih mbuo mienh muoz longc mbuo nyei sienx fim tengx yie mv dauh fun daux gaux weic gaax ninh nyei zaux longx maiv longx. Longx yie yaac laengz zingh Tin-Hungh, maiv longx yie yaac laengz zingh Tin-Hungh fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz dauh dauh tengx jienv ninh daux gaux weic yie mv dauh fun, ninh yaac maaih ninh nyei maa ganh caux ninh ganh hnangv, i dauh i sieqv maac hnangv. Tov meih mbuo tengx jienv daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, zorc ninh nyei baengc longx. Lengc jeiv nyei yie yaac oix fungx naaiv norm video se weic maaih zorng-zengx taux gorngv meih mbuo mienh muoz, naaiv dauh dorc Guaiv, meih nyei zingh nyeic yie duqv fungx taux bun ninh mbuo duqv zipv mi'aqv. Se gorngv yie maiv fungx naaiv norm, se yie heuc ninh mbuo hnangv yie aapv jienv ninh mbuo ziux daaih nor, ninh mbuo yaac, ninh yaac maiv haih gorngv haaix nyungc. Mv dauh fun yaac maiv haih gorngv nyungc, ninh nyei maa yaac maiv haih gorngv nyungc, gorngv deix zoqc nyei. Yie gorngv nduov wuov kuaai hmien tengx ninh mbuo laengz zingh dorc Guaiv meih camv haic. Yie ganh nyei buonc maiv daan hnangv, dorc Guaiv meih corc bun daaih aengx caux jienv bun yie caux jienv ninh mbuo. Yie mv maaih nyungc, yie mv buangh nyungc, mv baac dorc Guaiv meih bun meih yaac aengx liemh yie bun jienv. Lengc jeiv yiem nyei nza'hmien buonc yie laengz zingh dorc Guaiv camv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn yaac ceix dongh wuov nyungc-nyungc dorc meih qiemx zuqc nyei sienx fim. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih nyei zingh nyeic, duqv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh wuov, tov Tin-Hungh tengx meih aengx maaih qaqv zoux jienv mingh. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh wuov meih qiemx zuqc longc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yiem naaiv seix zaangc. Maiv daan gorngv yiem tin-dorngh hnangv, mv baac yiem seix zaangc meih corc aengx duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv buangv jienv mingh. Hnangv nor yie laengz zingh yie fungx naaiv norm video borqv jienv naaiv mingh bun dorc meih yaac duqv buatc. bun dauh dauh mienh muoz yaac duqv buatc tengx yie mv dauh guaa fun daux gaux weic yie mv dauh guaa fun oc. Tov meih mbuo mienh luoz longc meih mbuo nyei Yangh kaeqv laengz zingh Tin-Hungh, duqv sienx Ziouv daaih ih zanc buangh naaiv norm baengc, se naaiv dauh sieqv ninh zaux mun daaih duqv camv hnyangx naaiv. Se ih zanc naaiv mun daaih corc mv gaengh longx. Yie ih zanc duqv zipv wuov dorc gorngv nyei zingh nyeic daaih yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh dorc gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Taux nqaang wuov Ziouv Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun dorc gorngv mingh camv mingh wuov dauh hnangv. Yie mbuo laengz zingh haic dorc gorngv mbuo nyei hnamv, Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv camv oc. Dorc aac, yie laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun dorc mbuo bun zinh nyei daaih yie zorqv duqv daaih oc. Naaiv ih zanc naaiv deix naaiv yietc koiv 500 oc. Naaiv dorc nyei daaih yie tiuv yie mbuo Việt Nam nyei zinh daaih duqv mbuoqc naaiv camv, zungv wuov dorc nyei 300 ndorn wuov, tiuv daaih duqv mbuoqc naaiv camv oc. Naaiv dorc mangc liuz dorc buatc nor, yie tov bun dorc hiuv duqv deix. Yietc zungv se yietc zungv 300 ndorn yie tiuv daaih duqv mbuoqc naaiv. Meih gorngv mbuox yie bun 150 ndorn nyei fun nor, mv baac se gorngv yie mangc gaax dangh yie hnangv haaix nor deix yie hnamv, yie yaac mv jangx gorngv mbuox dorc yie yiem go nyei, yie yietc bung ninh yietc bung mingh. Ih hnoi yie juix mingh bun ninh mbuo, hitv dangh yie daaih juix mingh bun ninh mbuo oc. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun dorc naaiv yie zorqv daaih tiuv duqv mbuoqc naaiv, yie duqv ziux deix bun dorc hiuv oc.